Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n tṣebḥit n wass-agi n ttlata, 23 décembre 2025. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen, surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ la caméra yakini, ad tt-id-nqeɛɛed akka. Wa nebdu isallen. Ɛeslama-nwen, anda tebɣum tilim, ass amerbuḥ, ncallah. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ad d-nawi kra isallen yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu, ara d-nawi diɣenni ɣef tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, football, culture, voilà, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem d acu ara d-nawi. Ad nebdu, bien sûr, s la JSK. Lketṛa ḥemmlen ad aɣ-tebɛen, axaṭer nettawi-d isallen ɣef la JSK, lweqt ideg nettawi-d diɣenni ɣef wayen nniḍen, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, ayen nufa ad t-id-nawi, nekkni la spécialité-nneɣ d isallen. Voilà, donc, ad nebdu ihi f la revue de presse, d acu i d-yeffɣen tamezwarut, ass-akini aɣmis Compétition, wwiɣ-awen-d la une-ines i d-yeffɣen di le site-ines, anda i d-yeqqar belli Weld Ɛli akked Meddan ad nnejmaɛen ass-agi bac ad frun tamsalt i ten-yeɛnan. Akken teẓram, Meddan yenna-d belli ad yejbed iman-is, donc ad yedémissionner. Aṭas n wid yeṭṭalaben bac ad yeqqim, llan wid yennan maɛlic ma iruḥ, ad d-awin wayeḍ nniḍen. Donc, ad nnejmaɛen ass-akini ɛla ḥsab akka i tt-id-yewwi uɣmis Compétition. Lweqt diɣenni ad d-nxebber belli la JSK testenya diɣenni leɛqed n lemɛawna nettat akked la CAT, l'assurance la CAT, donc nouveau partenaire n la JSK. Voilà. Tagi d lmezwir, mazal la JSK, bien sûr, timlilit i d-itteddun nettat akked Cclef, finalement, ur d-tili ara ass n 28 décembre, ad d-tili ass n 27 décembre, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 5 n tmeddit. C'est l'occasion, la JSK ad d-tessken belli tuɣal-d, ma terbeḥ, ma yella, mbeɛd ccer akken qqaren, texṣer neɣ texdem match nul, ad teṣɛeb taluft kter ɣef terbaɛt akini akked yimḍebbren-ines. Di lexbarat, yeɛni, yeɛnan tarbaɛt n la JSK, la commission de discipline txeṭṭa Mesɛudi s 10 imelyan ad ten-ixelleṣ, plus rnan-as un avertissement, axaṭer yettprotesti contre l'arbitre. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayen yeɛnan la JSK. Tura ad nuɣal ɣer lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt ur terkid ara dakini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu akked, yeɛni, tamiwin yemxalafen n tmurt, yella wanda iwet udfel, dɣa waḥed acḥal n ddqayeq akini, yewweḍ-aɣ-id yiwen n lexbar n lǧiha n Micli i t-id-wwin, nnan-d belli imi d-yuqem, imi d-iwet, d-yuɣal usemmiḍ akken, yegla-d s wedfel, llan imekwan yeṣɛeb bac ad telḥum dinna, di Ɛin Lḥemmam, Ɛin Lḥemmam, bien sûr, l'ex-Micli. Voilà, donc, lḥala n tegnawt, nekkni dakini i Tizi Uzzu, a wen-d-sekneɣ kan Tizi Uzzu, amek lḥala-s ass-akini, akka tettwalim dakini. Donc, yettezzi ugeffur, da d-iwwet, ur d-yekkat ara, da d-yeɣli ciṭuḥ, da d-yeɣli s waṭas, Akka d-tettwalim dakini, tamdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint, le square du 1er novembre, ar deffir yella lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, ar d asawen la Haute Ville, umbeɛd taddart n Rǧawna i usawen-ina akk-ya, i tqerruyt-ina. Tizi d tizi, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi. Donc, voilà d acu ara d-nini, mazal ageffur ad ikemmel alamma d azekka, donc akka d-yedda dakini, d'ailleurs, yedda dakini le bulletin météo yakini, l'office-nni yettabaɛen tagnawt n tmurt n Lezzayer, anda i d-yenna ad yili ugeffur i tamiwin yemxalafen, ad d-yebdu i lǧiha-ina n Tlemsan, Ɛin Timucent, Wehran, Mɛesker, Tyaret, Sɛida akked Sidi Belɛebbas, umbeɛd ad ikemmel ar dakini, ad iwten azal n 20 ar 40 millimètres, yezmer ad dépasser arma 50 millimètres, meɛna-s d yiwet ugeffur meqqren. Bien sûr, akka ad yeṭṭef i 23 décembre ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ akini, alamma d azekka, 24 décembre, ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Donc, d asemmiḍ, daki d asemmiḍ, daki Tizi Uzzu, yeɛni, lḥaqiqa, d asemmiḍ dakini ɣur-neɣ, izmer lḥal ad ikemmel akkagi, puisque iwet wedfel di tamiwin ɛlayen, yezmer imahat nekni neṭmeɛ ad aɣ-id-yaweḍ ar daki ar Tizi Uzzu, xas ulamma ar dihina ar Rǧawna, ma iwet-d kra d lɛali ur neqqar ara ala. Ad nuɣal ar isallen yeɛnan dakini d acu iceɣben akkit lɛamma dakini ɣur-neɣ, ass-akini d asmekti useggas wis 10 ideg yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥusin Ayt Ḥmed, d yiwen zzaɛim n tegrawla n tmurt n Lezzayer, u diɣenni d aselway aqdim n le Front des Forces Socialistes, donc, akka d-tettwalim dakini, ass-akini, ad d-yili yiwet n tegnit uṭreḥḥem f ṛṛuḥ-is di taddart n At Ḥmed, di tama ɛlayen tmurt, taddart At Ḥmed tezga-d di tama n Ɛin Lḥemmam, donc, normalement, tura akka ɣef 11 ara d-yili wesmekti-ines, akken teẓram, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 23 décembre 2015, di la Suisse, umbeɛd yettwanḍel dakini di rrif tqerrabt n Ccix Muḥend Welḥusin. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad ifk ṣṣber i yimawlan-is akked wid, les militants, d wid t-iḥemmlen akk si tmurt n Lezzayer, di tmurt n lɣerba, tmura nniḍen. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà. Asalli wis sin diɣen yesseḥzan, yeffeɣ-d di la page Facebook n Uqbu, i d-yeqqaren belli yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli yiwen n ṭṭbib meɛrufen s lemɛawna-ines i wid ixuṣṣen, wakken d Docteur Cerrigi Akli, dɣa l'Olympique n Uqbu terra-yas tajmilt ɣef amecwar i yexdem, surtout lemɛawna i iɛawen wid ixuṣṣen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Asalli wis tlata, quand même, d ayen lɛali, yeɛna anaẓur ameqqran Kamal Ḥemmadi. Kamal Ḥemmadi, iḍelli i yuqem, i yexdem amulli-ines, ass-nni amulli ameggaz, yewweḍ 89 iseggasen di leɛmer-is, ad iṭṭewwel Rebbi di leɛmer-is, ad s-nini amulli ameggaz, ncallah ad ikemmel ad iɛic, ad iɛeddi lqern d asawen, di lxir d lehna d ṣṣeḥḥa. Kamal Ḥemmadi d yiwen unaẓur i d-yeǧǧan aṭas n tuɣac lɛali, netta, tameṭṭut-is Nura, akked iɣenni aṭas imi yura tuɣac, ama d lmusiqa, ama d isefra, gar-asen inaẓuren imeqqranen akk ya, am Lewnis Ayt Mengellat d wiyaḍ merra. Voilà, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, di lxir d lehna. Kamal Ḥemmadi. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Ad nruḥ tura, ad nkemmel dima deg wayen yeɛnan la culture, llan kra isallen yeɛnan leqdicat i ttheggin ad t-xedmen kra inaẓuren n tmurt n Leqbayel, bien sûr. Ad d-nebdu s ara d-nebdu, ilaq ad ssaliɣ les pages-nni anda-tent. Ad d-nebdu, ad d-nuɣal s wawal ɣer timzizzelt-nni n ccna tulawin, neɣ ccna n lxalat, timzizzelt n wurar n lxalat di Tizi. Tirebbuyaɛ n tulawin i yebɣan ad d-kkint, ilaq ad ɛejlent s dossier de participation, ad t-awint ɣer la direction de la culture, bac akkenni ad d-kkint di temzizzelt akkenni, anda tid irebḥen, tarbaɛt ara irebḥen, bien sûr, ad tawi arraz, rebɛa warrazen, ur d-nnan acḥal lqima-nsen, mais rebɛa warrazen qui sont prévus, ur d-nnan ara acḥal. Normalement, les prix ttannonsin-ten-id imi ara xedmen akka timzizzelt, ilaq ad d-annonsin le prix. Premier prix annect-a, acḥal d imelyan, 50 melyun, 30 melyun, wis sin akka, wis tlata akka, normalement akka, mais malheureusement dagini ur d-annonsin ara, ur d-nnan ara acḥal ara win, neɣ ma ur ten-nwala ara nekkni, surfut-aɣ. Donc, voilà, d wagi lexbar amezwaru yeɛnan, donc, yeɛnan la culture. Ad uɣaleɣ ar dakini, donc ilaq ad ɛejlent, ad awint ddusiwat uqbel 31 décembre. Ad nanunsi kra n lexbarat diɣenni, akken tettwalim dakini, ass umenzu n furar, Ɛlilu, Akliddi akked Nuriya ad cnun di le Palais des Sports. Le Palais des Sports dina di Lpari, ma tebɣam ad truḥem, ad twalim, tura tzemrem ad tseǧǧlem iman-nwen, bac ad d-tḥeḍrem tameɣra-yakini ara d-yeḍrun ɣef ssaɛtin. Voilà, ad nkemmel, nettkemmil, nettkemmil, diɣenni ad d-yili Nouvel An amaziɣ, aṭas inaẓuren ara yedduklen, ass n ssebt 17 janvier, wagi d yennayer, akka tettwalim, Ccab Ɛaziz, Samra, Murad Nar, amek i s-qqaren, lmuhim, ur d-ttbinen ara, ur d-banen ara mliḥ, ttwaliɣ ara mliḥ. Donc, voilà, c'est un événement diɣenni ara d-yilin dakini di ẓriɣ ara mačči dakini waqila, l'association franco-kabyle d'Albertville. Voilà, c'est l'association franco-kabyle d'Albertville ara ixedmen tameɣra-yakini, Lunǧa neɣ Luna. Suref-iyi, ur d-iban ara mliḥ l'affiche-ina i d-wwiɣ di Facebook. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, tura ad nɛeddit ɣer, ad nɛeddit ɣer tmetti, bac kan ad wen-id-iniɣ, tebda yiwet rreḥba n, surfet-iyi, surfet-iyi ad d-ssaliɣ. Ur xdimeɣ ara mliḥ leqdic-agi-nni, ur t-id-heggiɣ ara mliḥ, ayen akka. Ah, dayen. Voilà, donc, hedreɣ-awen-id déjà iḍelli fell-as, c'est le Salon national de, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, l'artisanat, l'artisanat, d'ailleurs, la CAM, donc la chambre de l'artisanat i yettorganizin ayakini, akka d-tettwalim, yebdan alamma d ass n 22, alamma d ass n 28, 28 décembre akini, di lplaṣa n tzemmurt. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-twalim, xas yekkat ugeffur akkagi, tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-twalim aṭas n leḥwayeǧ yettnuzen, i yeɛnan akkagi la production artisanale dagini ɣur-neɣ, u diɣen i tmura nniḍen, neɣ lwilayat nniḍen, azal n 17 n lwilayat ara d-yekkin di leqdic-agi. Surfet-iyi, ass-agi ixelḍ-iyi akk cwiya le système-agi-nni, yettbeddad-iyi wawal. Am d la production artisanale teɛreq-iyi, Allah ɣaleb, temɣer diɣenni, mais on s'accroche, donc nella da, aql-aɣ yid-wen. Akkagi ihi, akken s-yenna winna, yenna-yas, ǧǧiɣ-ken di lehwa. Ǧǧiɣ-ken i lehna, yenna-yas, ǧǧiɣ-ken i lehwa. Tekka, axaṭer tekkat lehwa. Taki d taqsiṭ n yiwen, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Iḥemmel ad iqeṣṣer. Maɛlic ad tt-id-teslem. Taqsiṭ n temẓi. Iruḥ ad s-id-yerr tiqqit i yiwet n temɣart. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, d argaz lɛali, ḥemmleɣ-t mliḥ, ḥemmleɣ tiqsiḍin-is. Iruḥ ad d-yerr tiqqit i yiwet n temɣart. Yerra-yas-d tiqqit, lqermud, iqeɛɛed-as-id akk d lqermud bac ur s-tkeččem ara tiqqit n waman. Ma tekkat lehwa ɣer winna. Imi ifuk, yeffeɣ-d, yenna-as, ǧǧiɣ-ken i lehwa. S uqeṣṣer. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ula d nekkini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehwa. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Anda n wid, anda n Imaṣriyen yettxeṣṣan akkenni? Anda-ten? Atni-ya. Ad ṣewten. Ha-t-an ḍsan-d ula d nutni. Ad wakka ara xeddmeɣ générique akka d asawen.